Hilig dumanahayag, kirubin na maliwanag. Sarong espada sa hawak, bagabagang naglalaad. Lupig ang sarong kikilat, sinubol tulos ni Adan, asin si Basiriman. Pinaluwas na duman, pinahalid ang liban. Paraiso pinintuan. Asin ito pinantayan, katong kerubin na mahal. Di palawgon si Sayman, kaning dagang tinaguan. Ning Diyos nakagurangnan. Si Adan nahali, katong terrenal na pili. Duman sinda nakamati, pagalgutom pahangani. Sakit hurasang binati, dahilan sa kalapasan, kaya sinda binawian. Din grasyang urog kamahal, binawi na pinaraman. Ang hustisya original, kita manakin inda, manunod nga ni man sana. Kaning mga sinabi na original na salata. Gikan ki Adan ki iba, di masabi di masaysay ang dakulang kasakitan. Nasa indang nasakuran ni iba, asin si Adan. Pagali sa dagang mahal, kung gigirumdum sinda, ginawa na nainot na. Dumanang sakit ninda, sakit mundo, sabihon pa. Ning mga kalag ninda, anda kula nakasala, ibunindang kalapasan. Hulingan sa pagsuway, sinang pinagsulusulan. Tinangisan banggial daw, itong si Adan si Eva, nangakit na sindang dua. Si Cain iyong matuwa, sabil ang nguhod niya. Lalaki sinda, sinabi naman tinuda na sinda ang ginikanan. Namasakog sa kagabsan, magbabawing kabagsikan. Sa demonyong tampalasan, kaya nga ni tudua, totoong nangatama na. Sa sugo ning ama na, asin pinag-isip ninda. Sa indang ikaginhawa, sa mga dakulan na itong magtugang na duwa. Nangagtanungan isinda nangatamanin maugma. Sa mga magurang ninda, ay ano sa kaanggutan, daraniyang kaurihan. Ni Cain natampalasan, si Abel tulos ginadan. Sa tawing kaumahan, dogon ni Abel na tunay, nagiyak sa kalangitan. Hinagad sa
sa kapiringitan o sisahon di maliban. Ang matuang tampalasan, huli man sa katagasan, ning malubong guminadan. Sa lalit pinagsulsula, naghari, nagbasang-basang. Sa nagsuot sa kadlagan, tarakan magana nito, sikain ganing malubo. Ang inabot nga ni kato, ang hawag kalag totoo. Pinagdamay sa impyerno, ni katulo na bilang sungkiba, asin si Adan. Sisitiyon pangaran, mabut asin magalang. Masumunod sa magurang, manasunag kadakunglaan mga kini iba. Magpirupirin san sinda, duman nagkaaragom na. Napagmaki naman sinda, yu ito nagkadakul na ang tao sa obibaga. Si Inok na desindensya, sisit na taong maugma. Sa Diyos siya suminamba. Alaga ng nanibunga sa kiyakain desindensya. Maragsot tayong kasama, totoong habong sumamba. Sa Diyos mahal na masiyam na gatos taon bilang sa mundo ni mabuhay. Ama niya tung si Adan, tulong pulo kalabihan. Sa pagkamagurang, tarang bilog na mundo, nalalagpanan ni tawo. Sa kaurihan totoo ning malulubong demonyo. Ang gabos anan tinukso, sungani naubos na, lubos na akin iba. Sa inda namin nasamba, sa Diyos dinarig na. Sinabong tumubod pa, sa dakulang kanggutan, hindi Diyos na kalangitan. Ang mundo pinalantupan, walo-walo katao lamang. Nilinigtas dinagadan, sinuyan agum niya, itong tulong akin ninda. Asinan mga agumpayo lamang ang natada. Sa mga aki ni iba, kaya mo niya ng marangay sa tuyang pasalamatan. Ng Diyos na kagurang nan mamibi, makitumabang. Kaining sa tong kasakitan, dahilan sa sala baga, katong si Adan asin si Eva. Sa mundo matatawo na, pumili ni maging ina. Ikaduwang persona, kanang punit. Sa pinagngaki kagurang ni Dabida propitang mahal. Sa nuwan ay naglalataw bilang kapu-apuan nin patriarka Abraham. Digdi na nga ni dayang iba kagurang ng desindensya. Ang Birhen Santa Maria na totoong naging ina, sa masakop sa gabos na
Kawasasin magurang na mapalad palad si Santa Ana. Nangidam na nagaki pa sarong babayeng maugma, magayon daing kasama. Pura kurug kasanggaya, sadyang amot ninsang paga. An aki Santa Ana yung ani dan iba, anbirin Santa Maria. Si Mariang maliwanag, bito ng nabanaan, na iyong nakakanyag sa gubos na naglalayag, sa kaiwasan ng dagat. Iyon ang anay dahing iba, dahil na uloktan siya. Kanurinan sala, pinanunta, gabos na. Ki adan nasin ki iba, pagkamundag na pagluwas, kaning bito unsa dagat. Maria maning mapalat, pag umawlubos kasangkap ni Santissima Trinidad. Sa simbahan ninaog, Anay dinulot sa Diyos. An akin niyang maimbod ug madaing matatapos, sa saindang puso buot. Day pa ko na suka, tulong tao sa nang hidad. Ninbiring nga ning mapala sa templo na ibinugtak, nin ama ninang nag-anak. Sabiun pang kaugmahan, nining kayunan naman. Sa templo kamumugtakan, pagkakita na mamasdan, ni Mariang sinanglitan. Sa pagkadulot sa Diyos, ning kuli-uli naog. Linataman pinaurog, inyong aking maimbot, tuninong mababangbot. Tuman siya hinulitan, ning pagtahi paghabol man. Surat man ang kaniguan tungod sa guys nga mababansay, malinig daing kabarang. Mabansayo nag-ugali sa koleyo ginagawi. Birin nga ning mabini, iniyong pagbuot nga ni. Ning Diyos mahal na hadi. Dumanan sa gibo na lamang ang pamibibanggi aldaw. Siya iyong panalingan ng mga dagang anan, sa kuliyong natipunan. Kaulay-ulay man niya ang ilis na mauugma. Ininganing si Maria raw sa babaeng iba, na mga aking ni iba, na kung siyam na taon na edad ni Virgen Maria. Pun pagkasuway niya sa sayang ama ina, kag-aki sa iya. Duman kay tong kuliya, ang birin inang totoo. Pag-umaw na kulang gayo sa diyasaling kagibo, ninbilog na universo. Kagausto na masangkap tao na sa iyang edad. Siyang nga ni iginayak sa kasama niyang palad. Ipapag-agom na hayag. Pagkaisi ni Maria na ipag-agom siya. Nagkataram tulos man sana si Padre na nagkanyaya. Inian sinabi niya, ako pa ring kagurangnan. Pag-agom di ko mamutan,
kabinian. Iyo kong girumdum lamang ang pagkabirin kong tunay sa Diyos ko dulot atang. Di ko buot madiktaan kaya sa templo na lamang sa pagmawot ko ngunyan. Pagkaising matalastas di Padre kay ning simba. Pagtaka ay nagtaka na nagngangalas kay ning ulay na payag. Aning biring aning mapalad kaya napasimbahan itong mga padring banal na nagpamibiduman sa Diyos namang mahal. Dahilan itong bagay kung sa tipan niya bagan pagkako ni Maria. Dadi pagagom siya tulos na ninibag sinda nin Diyos po na Ama. Ang ulay ni Diyos na mahal managtipon digdingon niya. Managkapag-arakian ni David Pruwitang mahal. Katuod kong namumutan. Di ko na ipapakita asin ipamibid-bid na. Ikong maging agom niya mag-ataman makaiba kan aki kong si Maria. Pagkadango kaning ulay katong padring mga banal pinagtipon sa simbahan mga kapag-arakian. Ni David ading halangkaw may sarong magurang na ni Josep ang ngaran niya. Aki sa tribo ni Huda kadugo na descendensya ni David ading propeta. Naman niya na tunay siliyong pangaran. Magayon nagawi naman ang sa buot sukat aruga